Krzysztof Respondek. Aktor, piosenkarz, kabareciarz, jest zodiakalnym rakiem. Na raka jest więc skazany astrologicznie. I rak kojarzy mu się dobrze, śmiesznie, kabaretowo. Robi z niego i z nim żarty. Choć w życiu rakiem się nie wycofuje, wycofał się niegdyś z musicalowej kariery w Chorzowskim Teatrze Rozrywki. By rozrywać innych po śląsku, śląską gotką i humorem. I mają się Krzysztofa Respondka kamienie i kruszce szlachetne. Ma brylantowy mikrofon i perłowy też, złotą maskę także zdobył, a czaj popija po rosyjsku ze złotego samowara. Zagrał w kilkudziesięciu spektaklach teatralnych i filmach, wydał płytę. Lata sobie prywatnym samolotem w wybrane miejsca świata, to znaczy poleciał raz, nagrodę, bo śpiewał tak pięknie jak śpiewające ptaki, które sam hoduje i wzruszył kobiety niczym trubadur. Na co dzień ich nie rusza, nie wzrusza, ale i tak doprowadza do łez, bo rozśmiesza. Wprowadza w dobry nastrój płcie dwie melodią śląskiej gwary. Dziadek robił takie drzewo genealogiczne i byli sami Ślązacy w tym drzewie, w tej genealogii, to podejrzewam, że to jest prawdopodobne, że moje pierwsze słowo po urodzeniu było Jużech jest. I to był dla mnie jak gdyby mój język. Dopiero po jakimś czasie, jak poszedłem do szkoły, zauważyłem, że jednak niektórzy mówią trochę inaczej. No i zaczęły się takie rozważania, czy to dobrze, że tak gwara, czy to źle. Nigdy się tego nie wstydziłem, aczkolwiek powiem zupełnie szczerze, że na studiach w szkole teatralnej było to duże obciążenie i moja profesorka 4 lata walczyła ze mną, żeby wyplenić śląski akcent, te śląskie samogłoski, po czym ja po szkole teatralnej wróciłem na Śląsk i zacząłem żyć z tego, że mówię po śląsku. Mam do Państwa takie pytanie. Kurczę, skąd was stać na to, żeby tu przychodzić tak co chwilę, co? Rodzina z Niemiec pomogła, tak? Jasne. Macie jeszcze rodzina w Niemcach? Hanek, Zawsze zadajesz takie głupie pytanie. Ty Krzysiu. zawsze popatrz, jak ludzie są poubierani. ale mało tego, tradycja. Każdy porządny Hanys ma kogoś w Niemcach. Jest tak? No, Proszę. wszystko mają z paczek. Dostawocie pakiety jeszcze, ja? Coś takiego się stało w tej chwili w moim życiu, że są takie klapki w mózgu i one się otwierają albo zamykają. To znaczy, jeżeli jadę do mojego rodzinnego domu, do mojego miasteczka, to oczywiście ze wszystkimi znajomymi normalnie godą i to jest coś naturalnego. Natomiast jadę gdzieś tam poza Śląsk i otwiera się ta druga klapka i wtedy człowiek stara się mówić językiem literackim. Oczywiście zawsze będzie słychać te śląskie samogłoski, ten akcent. Ja nie robię z tego w ogóle problemu, ale gdzieś tam po drodze w moim zawodzie czasami stwarza to pewnego rodzaju bariery, których nie da się już ominąć, nie da się przejść. Gregor, ja też mam ujka w Niemcach, onkla, Onkla masz. i mój onkel jest w porządku. Jak on przyjeżdża do mnie na odwiedziny, Na Byzuch. i Besuch, to on mi zawsze przywozi prezent. Geschenk. Geschenk. Wino w kartoniku za 2 euro. Takie. Czekaj. Ty za 5 euro pokazujesz, to może za 2. I zawsze mnie pytają, jak to jest z tą gwarą, jak pan na przykład nie godo po śląsku i no pan godo po polsku, to pan jest kimś innym, a ja zawsze wtedy odpowiadam nie. Ja myślę zawsze po śląsku, ale czasami tą gwarą godo się więcej, a czasami próbuję się mówić tym językiem literackim, no bo sytuacja tego wymaga, no i tak po prostu trzeba. Na przykład gwara taka robotnicza, taka typowo śląska, taka, którą teraz się spotykamy najczęściej, ona taką szorstką, rozumiesz? Te górniki, te hutniki, oni go dają taką agresywną gwarą, taką potrzebną, taką, co to się robi. Ona jest po coś, ta gwara. Te wyrazy, które oni używają, to one takie są czasami nawet trochę takie wulgarne. No ale bo to jest gwara robotnicza, rozumiesz? I to jest inna gwara. Ale na przykład spotyka się babcie na ulicy i ona mówi zupełnie w innej melodii. Ona jak gdyby czyta z innych nut tej gwary. Ta gwara jest w ogóle jakby z innego świata i to jest piękne. Ja nawet tak nie potrafię, ale moja babcia tak pięknie mówiła gwarą, że ja mogłem siedzieć, słuchać i do dziś słyszę w uszach melodie, zupełnie inne melodie. Ona była tak przyjemna, to było miód. To był miód, samy miód. Dziś mało kto tak pięknie operuje gwarą. Jeden z moich znajomych powiedział, że żeby gwara pięknie brzmiała, to musi być w człowieku piękno wewnętrzne. I ci starsi ludzie, którzy widocznie przeżyli to życie i już noszą w sobie samo piękno, dlatego tak pięknie operują gwarą. Ja też mam rodzinę w Niemcach, ale ja wam powiem szczerze, oni mnie nerwują. Nie, jak może ich w Niemcach, to oni cię stresują. Tak. No. Po niemiecku musisz. Aha. One mnie stresują. Stresują. A najbardziej mnie stresuje mój wujek. Onkel. Ja. Onkel. Najbardziej mnie stresuje mój onkel.
A on mnie stresuje najbardziej, jak on przyjeżdża do mnie na wakacje. Na urlaub. My na przykład z kabaretem jademy gdzieś na występ i bardzo często się spotyka, że przychodzi jakiś fan, jakiś widz i godo, nie no wy już nie godocie gwarą, co wy to godocie no. Nie godo się łobejrzy, ino się godo obejrzy. Albo nie godo się ona, ino się godo łona. I takich mądralińskich bardzo dużo zawsze przychodzi i tak próbuje błysnąć tym, że jedynie łon go do taką gwarą, że to jest ta prawdziwa gwara i że ta jedyna obowiązująca, innej gwary nie ma, wszystkie inne to jest kalectwo. To nie jest tak. To nie jest tak, bo to rodzice decydowali o tym, jak my, dzieci, potomkowie, godomy tą gwarą. Jeżeli rodzice go dali taką gwarą, to dzieci go dają taką gwarą. Jak dzieci wychowywały się z babciami, z dziadkami, to w tej gwarze jest dużo więcej tych niemieckich, tych naleciałości, tych takich starych, tych zaszłości. I to mi się wydaje, od tego zależy. Siadł mi na moja wersalka. Schislung. Schislung? Na Schislung siadł mój onkel, jak przyjeżdża do mnie na urlaub i mnie stresuje. Ja. On mi gada, Gregor, ja tu muszę wrócić, Gregor. Jak ja tu jestem, jadę sobie na wycieczkę do zoo, do Zakopanego, zobaczyć Wysokogórska Kozica. Ziegen. Ja, tak on gada, Ziegen, Gregor, ty wiesz, niemieckim Ziegen tak z oczu nie patrzy. Członkowie kabaretu RAG na przykład, jadąc gdzieś tam poza Śląsk, celowo zmieniamy te śląskie wyrazy, żeby one były ogólnie dostępne. Czyli zostawiamy akcent śląski, tak jak ja teraz cały czas godą, zostawiamy ten akcent, ale spolszczamy te wyrazy śląskie, żeby ludzie nas rozumieli, bo gdybyśmy zaczęli gadać taką typowo śląską gwarą, no to by nas widownia nie rozumiała. A dzięki temu my popularyzujemy gwarę naszą gdzieś tam. I ludzie myślą, że rozumieją wszystko po śląsku, ale oni tym się im tylko tak wydawało. No go to wiesz, dlatego tak mało, bo po wejściu do Unii jeszcze bardziej na granicy kontrolują. Nie wolno alkoholu przewozić. A jak ten pierun wyjeżdża nazad do Niemiec, to wywozi 2 litry spirytusu i to we krwi, żeby celnik nie widział. Taką ciekawostkę opowiem, że ostatnio zostałem ekspertem do spraw gwary śląskiej przy produkcji komedii fabularnej, gdzie jedną z głównych ról gra Piotrek Adamczyk. I ja po prostu odpowiadam za to, żeby nauczyć Piotra Adamczyka gadać po śląsku. Dzwoni do mnie pewnego dnia i mówi, słuchaj, w mojej restauracji słyszę, że siedzi 3 młodych ludzi i że są Ślązakami. I ja do nich podchodzę i wiesz co? I zacząłem z nimi też gadać po śląsku. Oni zwariowali, a ten jeden nawet powiedział, obejrzyj, papież godo po śląsku.